Doboka pen Dimapura daka selam bom krong pria tower a section ke dona longta mondol SK atom komatnia long lia long hemisia menche thapen tangka ki vokapothak unemployed youth union asong pen district press club of Karbiang no sahemalong pherangkia mai ke pha Doboka pen Dimapura daka selam bom krong pria tower a section ke dona longta mondol SK la pen council pen ke langchari dona department atwang bom kuti tangka long lia hempo atmalong ingsong Lasila haya putra Karbiang no termas council CEM Dr. Tuliram Monghang pen inside serak nangji. Ate Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen longria lo komatni mondol SK la pen kapre katum kacupang lima sai ke claim la pen tangka ke atuma pan nep nangji poteng pen akapre ka district longke kinep kang nang sai de. Sita me Karbiang no termas council ke jali natum tensi. Long lia hem pat malong pen tangka kang sogdun kejarong ajok pinyarnyanta inut bak amandol SK apata nep inang hahede topusi yua song atom pen hirang ke amayalong kejong padapo alam thela puhelo joint secretary atumaphan lapen mondol SK atumaphan adai kedo am atumaphan ke labanso longlia dalali ano involvement ke do ana tu mapan ke arkupen than pe nahi mondol arkupen than pe nahi lapen joint secretary arkupen than pe si alangli tu mapan jail thap nahi song thadak si labanso a four lane along a fake beneficiary ke do ko aputha CBI inquiry padonanji CBI inquiry padonanji lapen latumapan inquiry si latumapan jail bank som hadaksi nilit landam ulotan te non alani tumapan disproportionate asset attainment hindi alape pudang benam property ke kosong alani tum check and balance alani tumapan check back nahi akhe latung labanso apor line aprang ahem landam lapen agari hai landam ulotang te non ke cheprekti non mamuli mondo latung si tame latung agari tuge agor pisu 28 lakhs 30 lakhs son 20 lakhs lason agari si latung pelelo lapen hem chardon latung chikim lo ulotang te kupipo Dr. CM Tuliram Rohan landing ke latung apa mo bhobishot ke latu labanso longle dalali ke claim abdul mo bhobishot ke Karbiang long along le an jorchongbu labji seta latu account along beneficiary account along ke thapdun ke thap ke only 6,20,000 Pulodan te alang litung kupia poksi beneficiary along labangso 12,70,000 atangka thapte delo lage kanghu kali pulodan kupilo laso along involvement ke do bang ke kosong si labangso atangka ke thamong popo pu arjut langdam pulodan te apo litung cinidam ji pulodan te dake joint secretary ta lage hatu joint secretary ta ahado joint secretary ta amethang arpu ta chichini nedalo athe eletum joint secretary a hem along madu sitame thegdamlong ji holata hodai sitame mondol SK tumpensi latum chingrum tur diti latum dorape diti lapen bonsing rong pipen Joint Secretary atum ke kam claim rapeti 38 private commercial Ladakh ke joint patasi bunai lo Albert Teron son of Khoi Teron number 2 Binom iti son of Doneshwar iti inut bangke Lamjir Teran Ladakh lo si Bahili amondo atum kosong de bichi ya kelompok lason Ladakh si Bonglok Pramsa block 1 128 pp 16 private commercial Ladakh Priya Rom pp Doctor of
turun rompi lada joint pata si bungai lo section 7 along langdam pulotang ke dak 167 pp 23 private resident Amrit Timu son of Mon Timu 168 pp 24 private resident Kasang Romparpi wife of Himaritaru Laget SK apiso amen penlo Laget tinta lata mecho pulan atang lapen ordinary tree mecho ladak sopsi agricultural lo mecho side kibi ladak apoisa lang dam puloteng pe 28,69,000 lason si latung krol atong atangka ke latung chok panglim lo latung som galaxy ladak beneficiary atung along lake kitidum amens tamenili paklat konji ladak jesame section 6 along amluki bazar along Ladake dab number 86 pp dab pata number 13 private agriculture amen landam lo pulotang te turun rompi son of Khorsing rompi son galaxy amuki block 2 along dab number 34 pp pata number 2 private agriculture nadak langdam pulotang te turun rompi